Mr. Mipano pa Malawi watu. Yesera kumeneko ku immigration nambala mwayimbayo sikupezeka kapena ndiyozimitsa chonde saniso nthawi ina amenewo muchitira pamawa amadzati ufoni yanga imagwira mwandipalamulitsa tiyankhule na Francis kumachinjiri kwani ndiyabwino kwambiri zangovuta kuti awa amukuti achipondewa sanapezeke immigration sikuli bwino passport ukhala chaka musanayitenge kundina mavuto pa mavuto ndikanakabwera kanakhalapo kuti atifotokoze kuti vuto ndi chani ifo ise tavutika lisitatero ndithawirano kuti pana passport kuti ndikasikugamise ganyo kunjapo mazuzu kanika amene ali ndalama ndamatenga passport sisizamphawu iziya otero kuti tachiyesa chinthu cha mwayi kuti tikhoza kukhala pano kumva ndemanga zanu pamakhalanso ngati pano popumira kuti it's an opportunity kuti you can vent kuti mukalankhula chikuchokeni and we take that noble task with great humility kuti anthu akalankhula makhala ngati achira kotero kuti kwambiri akudandaula mdziko muno nkhani ya mapasipoti kuti chikuchitika ndi nkhani ya mapasipoti chiyani maiko ena pasipoti ikatha amakupangira mpaka uchito kuitana olokutumizira pa post office kuti passport yanu iyi koma kuno it's a struggle, huge struggle. Kodi kukonza kwake nkutani nkhani imeneyi timafunanso timve kuti mukapita ku immigration ndi mavuto wanji mwina akuluakulu sakudziwa za mavuto amene mmakumana nawo mukapita kumeneku kukatenga chiphaso passport ndi mavuto wanji amene mukumana nawo kumeneko mulankhulemo masuka madzulo ano. Hello, mwandida bwanja friend. Ndaswera kainu. Taswera nkhani ya mapassport Malawi kuno kungoti zinthu zambiri zinalowa chinyengo kuti munthu ukhale ndi 50,000 passport simatenga wiki makhaya tuluka kumasasoka ndiyomwe kuti ukhale ndi bwa ukhale ndi 50,000 o 300 wiki simatayi passport imatuluka kati koma yoti iwe wapereka sabwinobwino zija mmene boma linayikira muja umati imatenga ulozaka isanatuluke. oho kuno kungoti zinthu zambiri zinakulowa chinyengo olokona imene yayozika joko kuti ukangisa kuti uifuna kwambiri kukhala ndi 50,000 imavuta 1 week imakhatuluka koma yabuno bwino amapasa zedezi umatheka ujeni ndi 50 imakhala yatheka wiki isosathaso umakhala kali wakatenga. Uno zambiri zinangulowa chinyengo basi Malawi kuno chabwino lezanomo de azovuta. inu inakuthekerani lidalitekere koma timaona ena akupanga nkumathekera. ndikuthokozeni muyimbira ku kuno kulilongo penipeni pa mchombo pa Malawi. dzina nda Gift Lawrence. Lawrence ndithu mwatilemekeza kwambiri ndikuyamikeni kuti munatiyimbira madzulo ano. zikoma kwambiri zima bwana plani muli bwanje? ndili bwino kainu muli bwa? Ndili bwinonso. tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. ndina ofesisha ndimbira kuno ku Johannesburg South. chabwino tiyankhuleni msisha ku Johannesburg. Bana mavuta mapassport Malawi sasa vuto ndingamia akuwa family support. Ajibali atona njira passport kunkulu koma mpaka vano vitu chake ndio afu jiveka passport kinabere. oho ndiyo tingopemba kuti voti nthawi zisendera basi tikasvika kumuzi kuti vachitona kuthandiza na mavuti kuti tiweze mali wamuriro. adachita apply liti last year osidatuluke mpaka pano kulipirira konkuno pinza mafumu konkuno mpaka lero. udino
ambiri inu kumudzi nkutiko inetu kumachingazi kusanama ndio watu akuti ena mumaongolowa mu mdziko mu opanda ujeni passport zikumatheka bwanji we hayi zimene zozo kwaye nawo zikumachitika ati nakasiyanza adopa muzikuchita mothawa zinthu zikuchitikawo zionde kungoyesesa kuti munhu akaise kusinta moyo kumati uzibonisa kuti mishongolo kumavuto alizombiti ndiye amayenda bwanji opanda passport ndiye amene anaenda amene umunafutsezere langa yake inu muli nayo ine ndili nayo ndithu koma mmamva kuti akuti amatani ambiri akuti amatero ndithu kumasindiziwa kuti panjira pamatani kumano amayenda ndithu ndithu kwananga kumanthawi kusendera ndithu iusendera ku kuvonya mavoti bwana masiku amathawi kugona kodi passport iugwiriza naso ni mavoti hayi nangasima kuti ndekutsogoko kumene kungovuta bwana Nkhani mwe yakatangala imene kuvutisa zinthu nanga chinthu chogula kumapezeka kuti munthu kulipira ndalama kumasasaka chinecho chogulasa chinecho ndekanga ndikupasidwa soverere koma chogula chimafunika upereke ndalama chituwadire chabwino mavuto ndikusogolo konko foni yanu ndiyofunika kwambiri ngakhale muyankhulira patali koma takumvani mwatilemekezanso kwambiri potimbira madzulo wanu tatokoza bwana bwana sitimakumisa nditumande tusezi sitimakumisa ndamva kuti wina amandiuza kuti amakumana ku South Africa ako kutsekula chiwairesi ati umamvera pamene pochigulu ndipo kunoko zilipo ndinang'ono angawo kwashisha so timakhala nditusitimisa timaziholesana kulinge timayimika kali ntchito akutero akuti mmamvera wairesi ya time zonse ayi mwatilemekeza kwambiri tatokoza bwana wake mukhaleni madzulo abwino namiso chimodzimodzi zimatha kumzuzu amsisi tikulandireni madzulo ano tiyankhuleni inachita apply for passport in 1993 ndakatenga passport planta 1997 kuchita apply 19 ya 1993 nakatenga ndeka passport planta 1997 sono vuto lindi lakale opati pano iyayi obleti blaza wanga akatenga passport kumzuzu ataongezera 100,000 poyamba napereka 200,000 kena akamati ngati kufuna passport ongezera 100,000 yabwana anaongezera 100 nakutenga pompo so this department ya boma ilikola twambiri tafotokoza nisona I missed that zinakhala bwanji yachiwiri wanga natenga bana mwana nakalipira 200,000 kuti passport itomsanga yeah kena akazatenga miezi itatu auti uongezere 100,000 ataongezera kumzuzu anakatenga pompo last week so that this department ya corrupt kwambiri etuka boma litengepo mbali pamene ayi chabwino zikoma ndathokoza msisha zikoma zimatha kuti ndicheni koma ndinaona tuosauka sindisiwa kuti ndicheni koma ndinaona kupiri kumene ngati mwango tipeza kumene mukumverayi ndi wireless ya Times. We are broadcasting from Blantyre. Ndi mavuto wanji amene mukumana nawo pa nkhani ya mapasi kudziweni ndi kumene muli ine chituwa kuno kuchitakale Blantyre tiyankhule na achituwa kuchitakale abwana tu chinyengo chimene chili kumalo amene aja ndi choopsa kwambiri aliyense amene akugwira ntchito kumene kujako watukuka kuopsa osati mwanguchita yake ndi achinyengo basi osati mwanguchita nawo nsanje ya abwana si nsanje koma amene akugwira ntchito mwa professional osati azilemerera m'malo mwa matumbapo anthu ena osauka inu experience yanu inali yotani abwana atu kumene kuja auti passport ya nomo kwa kandi 2 weeks kupereke 90,000 ukafuna
ndifuna za jambo changu ndote onjezere ku 30,000 pamene paja kumasala kuti kulia express ama kuzo tu ulipire vile yo express yo kandi 150 koma bwana kuti izatuluke passport imene yoyo iweyo tu ukula sabato nkuta akukunamize kuti passport sinateki pano pa chimene akumanena maneno ya mabuku analitera koma ukafufuza umbuzo kuti patsiku amatutsa mabuku 5 ati mabuku amene one amene akupita kuchipatala South Africa amene akaphunzira maphunziro koma tu anthu amene akumapereka zamu majasa kuseri uku akumatenga mapassport kumene kuti nde tingodikira masiku amene akutsogola chonchimu china chake chachikulu chidzachitika masiku akutsogola zogwirizana bwanji ndi nkhani abwana zikugwirizana inu simwayimbira wakulu umene kuti afotokoze mbali yawo ndipo anakuyankhani kuti atezeka adanena kuti atiyankhulana pa 5 o'clock akudziwa kunena kuti apapati mkwiyo wa Malawi akukhuthula pa wailesi imene inde ndithawe ndizimitse foni kudazimitsa ine bwana zimitana munafuka po indimete kuti muyankhulana nawo amenewo zona kuthawa tu kumeneko fa kuti mkwiyo wa Malawi kungonaga nkhani imene iyi ndezivuta kwambiri tingodikira kuti nangasenkulu amene imene ankuteka ndi wa president omwene amene amasankha ngati kutachitika chamwayi kuti alowa ndiyena sadzasankhanso munthu wina ndetidzaonano kuti ntchito yake idzakhala motani kodi ine ndikuyamikeni kwambiri. I may not agree with your last sentiments koma ndikuyamikeni chifukwa choti mudaimba kuti imbira madzulo ano zikumukwambira bwana mwatilemekeza kwambiri mutipekera mtendere kwa amayi kunyumbako umene usiri ufike wana njayiko imo katero ndiye mwatilemekezanso kwambiri zikumukwambira bwana zimatha ine ndi kumene muli chidzulo chino ita ntunochoka ku Dayton, Ohio. Yes. Kuja? Dayton, Ohio. Dayton? Ohio. Dayton yo ndi dera limene mukhala? Yanga ndilomoni. Yadibangwe. Dayton. Moti kungofika mu Ohio mukutata ndi perekeza ni ku Dayton takupezani. Sweet, what is this? Chabwino. So it's for me dinko. Tiangulena aja mtunya. Brad, alamanduza kwa mwatimwa baraka kudia ya manzira sama sukana nao manzira sai. Akuderwe. Ndito awo. Brian, mafuna nini loni? Apropose nage amagamba kuti anapanga passport 1993 anazotenga 1997. Alsisha. That tells us kuti kuto limene isukira bwila liroloi. Komano chive chimadabwitsa nchonena kuti kodi anthu amene amasankha kuti asankha kuti akakhale director because you know there are some things akakusankha munthu kubatsa mpando kuchoma ino vile ni matakiti kako kupanga kuchani kuti kusankhana. Ntchito ya president ndiyo akusankha iwe upite ukapange perform to participate. So the kambe chonchi kunena kuti ingata angisankha ndikuyerekeza ito bwana ndikakhale director ku immigration zimene ngakachite choyambirira nchonena kuti tipange receipt system yonena kuti anthu ukapanga pay today akupatsa receipt number ma receipt numbers amakhala nawo ngayipange system yawo yonena kuti sitingapange print passport ya receipt number 10 tisanapange print receipt number 1 system yoyitsikana ikafika nthawi yopanga passport iyo izipanga print based on the system ya manambala because my receipt number wali now those are enough utekera akandifuza in plan mwauza ku immigration ranimbira mawo ndauze kuti how to install this system you can put it there yokuti umuntu akalipira lero ipanga generate is the computer ipanga generate the number ikapanga generate the number the computer mukapanga command computer inayo kuti pange print passport sipanga print mpaka napange print passport number 1 so in that way we'll be able to tell antuna kuti passport yan ituluka in 14 days as required by the constitution because it ananena malamulo amanena kuti passport ukapanga apply within within 21 days can be 30 days something like that right so those receipt system is a print passport based on the receipt as minimum validity number 1 number 2 apply nzo vuta kuti munthu azichoka kuchitipa kupita kupita kulilongo kukangana passport
kuchoka kurumpi kupita kulilongo yanga na passport akambweze masuku awiri atatu kale anthu ma passport akakatenga kwa DC zimene tikwenera tichite muchanga kamba za 1 million jobs ndikaganiza kuti titsegulanso ma branch a post office because ma post office ati panopo plan ndi mabwinja kuno ku America ma passport makapanga ku post office ndizothekaso ku Malawi anthu azikapanga ma passport ma post office ama district mupita ku post office mupeza mene jompanga filo mafomu mujambulisa chitunzi zipita ku immigration simukuma ndi ma immigration officers nenga simukuma ndi ma immigration officers kuja bakungulandira mafomu akupanga print based on the receipt the amount that they have received akupanga print sakunzi waso muna kwa passport yoni ndani ibe bali post amene kwena ku immigration office in that way zipezeka kuti itachipetsa katangale fori katangale mabwe pamene munthu amene akufuna passport wakumana ndi munthu amene akupanga passport pamene mukapita ku post office ndalonda panga zinthu zanga ndazitumiza zapita kuliko iweyo zinthu zako zita uzazilandira mkalata nenga anthu alibe pa post office akhoza mapanga care kwa DC ku district council kale anthu akapanga passport kwa DC so what we need to do is anthu onse akubalaka apita kubalaka akapanga passport awo post office ukala office akumene ajambo tikapanga choncho ndikuti kusanama kumakanjira ma post office kuna post office angwazidwa daika post office kose ma post office yetipanga activate tikapanga activate what will happen is 1 million jobs timana tikale chitale chitozi ma post office asukiseko so people should be doing their passport in the districts and asanapiteso kulilonga asanapiteso kuplanta chachitatu Brian ma office ati metira mangira they encourage corruption office kana nina ndani kuti abwana amene azikhala nkalumu kawo tizipita pa window no maiko ena awo timachitaida ma office timakhala ngati chiholo nonse kupita sito makhala muli pa ground pa mbalambanda emaika ma cameras bwana makhala ka office ka desk kali pakona apo ndoti akuona chilichonse chimene chikuchitika pamene munthu anthu abwera apanga zinthu zawo it's open so there are some structures that we have in Malawi kuyambira kwa road traffic or immigration ama kaloweni office ya bwana kaloweni pa window no those buildings they need to be demolished we need to build another building zonna kuti akhale oti apange to oti ma building oti sangalole kuti katangale azichitika ma office atu Malawi Brian ma office okawo amanga encourage katangale tina Brian ine ndakhala director ndikoza kupereka order kunena kuti by the end of the day I want you guys to print 2,000 passports or ndifuna muzipanga print 2,000 passports or 500 passports every single day ndikamacho kama office mwanga ndizoona mu system kuti mwapanga print 500 passports and ndizingopanga check kuti ma passport mwapanga print in sequence of the numbers simple as it ngalisaka kupanga zimenezo I mean they are fired we need to teach our people kuti they have to start gwira ntchito based on the time against production maiko ena anza to apply akuchita bwinoferi nakuti amagwira ntchito based on targets osati kungopita kuntchito basi pinakhaliyo amabwera 10 o'clock 11 o'clock 12 o'clock akutseka ma office and ofuna ma passport abwera 6 o'clock mama why they don't have the targets you ask them kuti lero mapita kuntchito mapanga kuchani they will not tell you so we need to give these people targets we need to tell them but this problem is not the president but amana musanka kuti akuyangana na immigration yakuti anapita kuti akatani so sometimes Brian antama apasidwa ntchito zimene kuauza bwana kuti awawo akuluwa achoke ma office mubwera anyamata oda akudziwa ma computer akudziwa kuti computer ikhoza panga generate system akudziwa zimene akupanga koma izizi zomangotenga kuti Brian andizaisa yesu zilizo kwambiri andizaisa yesu what we need to do is let's build the system let's give the computer can do all those even calculation computer all these things we can deal with it in a single day so kufunika kumpasa sutaki la president abasi taki a direct immigration ndikupasa in 3 months ngati simupange create the backlog you're fired simple don't that means he's not productive the same way he also akapita kawo ma supervisor out if you're not going to print you're fired so what I'm saying in simple and short let's open the district in every district tikani ma centers opanga ma passport and asamavudika kwapita kulilonga komanso anthu akauzidwa kuti it's 14 days I'm happy to put passport panopo is about 90,000 kwacha itakhala kuti pa 90,000 kwachayo passport yabo kutuluka I think everyone can be happy about it singamakhaiti kuti kwanaboma all the time so blind let's emphasize on the passport let's emphasize on the driver's license I'm sad to
you hear kuti tomato is got mabuku tilibe. How? What's going on? Ndikofunika popeza atawa ana yes popeza sana bezeke osara atawa sana bezeke mwina foni yazima tinakata kwa kuyampa nawo utafuzo di mwina lingata ndiziro kuti angachite bwanji chimodzimodzinso ku road traffic tikwena ma licenses at jabo banga ma district every district can ma centers where we can print our licenses brand mwina ndi certain how yambiri anthu saina ate kuvanga contribute nitokoze kwambiri Brian kuti pasampada kuti yankhule nawo pa program imene naifuna lakalaka ndaika kwa maganizo anga fori mayankho ake linawo ngatiso akutimva kubomako aminisa omnadiimbira foni kuti tikuthandizani mawa tikupasana anyamata akuthandizeni kwamanga install that system of receipt number system idelo Brian kumene komwati mapasipoti amakachitira ku post office timakachita ku post office unyamga pano kumapita ku post office akatifusa cha kumzika are you a citizen of America? Yes. Okay, what's your number? Okay, kalani hapo kukuja mplani mafumu anu kufira akuuza ndikuti passport yanu itakupeza ni mmero sitimadza pita aso kwatenga post office simadzabwera ku nyumba ni manena izi foni nakuti kwa America anaika ngati lamulo kuna kuti aliyense akuina kukhala address angwaza atayapo ine America khala kuti lomoni kunali tikali chilomoni 7 chilomoni 3 kunali ma address kalamene anthu akakhala ma PO box. Right? Those PO boxes are come under my mail. Kuno passport mabwera mu mail. You go to apply, ku post office, you fill the forms, to miss. In the next 14 days, they tell you who your passport is. Ikapanda kubwera, they put a number, customer service, kuno mwaimbi. Customer service, si hapo maso, ikakena ask department, ikengamela kuyanga lazima that's all. Mwaimbi the phone, why my passport is not ready? You see kubwera. Ama kumpesa, oh, we are sorry, there is this, your passport will be there in the next 3 days. Or to expire, the passport will come. My driver's license, ama bwera su mumero. Tibango bila kunjokwa jambulisa upanga pangana chiti yonse, ama bwera mumero. So, chwe chikuchitika hapa joni na kuti, tima kumana na anfuone, akutipasa pangana za passport, ndo post office. Zikaja post office, tupita ku immigration, immigration sago zuwa chiri chonse. Ango kila nchito yao mene kutenima chini, ukulitumizila zipusiki. Kumala, suri kana haku Malawi yo, aminani madarika sana kale wa America Black. Na suri sago ziwa hapi zizi. Ama bangila dala. Kuti zakale zikala kuti azipindula. So kuti yakupindula ni officers oka. But what we are saying is, if we borrow from other people from somewhere, then so take her. The passport is Malawi kama kutikira joni. Nima iko ina mwina wa Africa. But we can do better. Blind, nima nina kuti doing certain things and expecting different results. Sisi take her. Nenga numbers zimene zizi, njiremeni yopanga passport kwa 1993. Ena nazari ka 1997. Ndezi zingopanga bezo mwezi can change. Ngati sa kulpe zimene kunena mauza simu inayo namba ya director akujeni mwina munditumiza ku 1895 namba yanga kuti mwina mauza kuti ndimbiza athandize how to do it. Kodi inuyo mukanena kuti timatere kuposto ndiye kuti muliso ndiye kumene ku passport bayisa kabe mimi timatere tikatero timakachita chonchi omulinja kumene kwe sanga koma bwela baba Brian umayina rufuze kuna kuzimaenda bwana acha bwino so kuti mango bwela pano kungobwebweruka ndimakhala kuti ndapanga research nkona kuti kodi ife tulephera basi wanga tupa kuchita bwino uba kulephera basi uba kupanga bwino basi so ndimakhala kuti ndapanga research the same way anthu akapatsa ntchito a president akapatsa ntchito you need to do your research you need to understand the problems avuto amalawa akumana nawo mukamva mavuto amene ndi mupite mkakonzi ngasisi kuyenda mapita kwa president kwa bwana pakuti funding ikuchepa atiwongezerana zakuti koma all the time anthu azikudandaula iliyo ndi ndani ndikunena kuti ngati akufuna kuthandizidwa kuti mwanjira ina mwauzi kuti nditumiza namba yanga ku 1895 pachimatumiza ku 1895 kuti I can help them at free of charge. I'll find somebody in Malawi and tell them how to develop this system of numbering system yama receipt numbers. The problem that we have as Malawians, sinthawi zonse ukuyenda kuti ukhale ndi mpando kuti uthandize dziko lako. Sinthawi zonse ukuyenda kuti ukhale president kuti uthandize dziko lako. No, citizens can help their country. Ndikuthokozeni kwambiri inu bambo Chanthunya nthawi ndi nthawi mumatiimbira ndikuthokozeni kachiwiri support imbira madzulo ano.
iya indayamika wako zimata moni kwa nanja iyi mutiperekeranso mtendere ku nyumbako mundiyamba dala ziweni ndi kumene muli madzulo ano Ndina Francis Minali una Machinjiri. tiyankhule na Francis ku Machinjiri. Kwani ndi abwino kwambiri. Zangovuta kuti amukuti achipondewa sanapezeke. Ku migration isi kuli bwino. Passport ukhala chaka musanayitenge. Kundi na mavuto pa mavuto. Ndikanakabwera kanakhalapo kuti atifotokoze kuti vuto ndi chani. Before said avutika lipita tero ndikawirano kuti. Bwana wa passport uri ndikase kugabita ganye kunja ku mazuzu kanika. Amena ndalama ndabazenga passport. Sisiza mphawu iziya. That's the bwino basi. Kodi passport ili pabwanji? Passport ya ndina 90. Aha. Imene amoti normal imene. Aha. Deba ina express 180. Ya express 180? Express imene uzitenga siku lomwelo. Oho. Koma express yokoza kuidikira mpaka na mwana mwezi. Ya express yo? Zikoza kuteka. Oho. Ya 90 indemu iwale. Bali antadana libira September jaka mpaka lero passport sanatenge. Sasa maana ngalo passport ujogera mtu kumwaje mpalondo landa ubanda ufuna passport. Ndikiganda mara jatunya apakafuta peka bodo passport betuma libira matisi maboma. Ndio si betuma onanga funda ma transport ya. Papa ndio kudi kufaka dadu du transport kada msifiri ndio bona libira passport. Ngati pagimene boma ingathandize ndechikhalimene chiji. Passport anyamatambira atambira kuvutika nkhani ya passport. Ayi ndeke pomwepo Mr. Mwatilemekeza kwambiri ndikuyamikeni kuti mudatiimbira madzulo ano. Ziko mtabusema bwesa mija bwino kwambiri. Iya wireless number 1 twi. Iya ine abusa na kutu. Abusa tikulandireni not quite often timakalandazi busa pano. Ndino mpingo wanje. Ine ndino mpingo Pentecost Ecclesia Government Church. Pentecost ja? Ecclesia Government Church. Umene uli muno? Uli konkuno ku Malawi kulunzu ku. Headquarters zili kuti? Kulunzu konkuno. Ocha bwino. Tiyankhule na abusa. Inetu nkhani yanu mabweresa ayifa nditu. Zapezeka kuti Malawi pano yambire maboma onse amene bakhala nawo. Maofesi apo ambiri anazipanga dala zinthuzi kuti zikhala zolimba kuti azipeza polemererapo iwo. Kusonyeza kuti ine ndatenga passport kwa nakafolo. Koma zapezeka kuti boma ili labwera lisutira ngonongeratu zonse zimene zimakhalira pachiyambi. Kamukundiva kani? Mwati bwanji pamenepo? Ndanena kuti ndatenga passport kwa nakafolo. Kuyambira maboma apitacha. Yes. Komano boma ili langobwera nokuzangonongano china chilichonse. Kwa munthawi imene mbuyo mutimatenga mapassport. Yes. Sisi zimakhala kumene zafikira size ya lero yayi. Kamene yobe zimaenda kumbe bwino kubabe zimatenga benthawi. Koma panopa ndezaonjeza. Choiza kuti no panopo fika system ya corruption. Ndipamene aona kuti no zinthu zizithinisa kwambiri akuti anthu adzusike. Tuli kuti sipese polemerera pathu. Alipo ena akulemera nzimenezi? Kwambiri. Ndiye ichi chimene chapangisa anthu ambiri atoneka kuti no akudaya mtima boma amene no lero akubwera matipatiwa. Poyamba ngamati boma la kongresi loyamba kongresi yabaka muzu ichoke boma. Kwa ikuzuza anthu. Kubwera sola muluzi nayo sonafika levera ke no apano bantu sakuzuzika ichoke. Kubwera so inaso chimozimozi soza tino apapa anthu azongozikhala bemoyo ngototsika popanda popumira pa. Soza tino moyo umene anthu akuyenda mopanopa maboma limene lalowali. Nde lafika poti mpundu afika pozusika poti notsitsi kutheka. Fanga tingakudikira passport 2 years. Kapena waniye. Ndoti zimene ankaita kuti apange sizingatheke machangu. Choiza kuti no moyo umene chili chikuenda panopawu ndi moyo umene no ungokondweresa pena maliza bwana tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano.
ndine Edward Kazembe abandi kumchinji. Akazembe tiyankhuleni kumchinji. Ingaba lori ndiza mofesi. Ibakanga ruyali mufuku. Ndina akabwera mazabisira benze ko yazi matezi yoni ngori wino yoga ucha to ne diga kuti chikato wenda ipo. Mwana ka kuti mina maofisi mara matikawo kama ina yakera muna wiga muna inyamara kuya sinodi zero kauri wabangita passport yake na baada bafu isamadumbe ya isamadumbe kayoto tomondo tomondo kwa sababu ya nini umanjeni bado bado risinga senge ndibuti za senge alwana ukadisa karudisha kaite kwa onda mazandi ya drama kwa matata zao Matama ngira biyo mwana wambi dukira mahindi bino kumanda ndama wantu aja kumata libe ndori kufundo mina ngolekera kama tumendi maende ndo wena uri mnadi so rote koma umuntu weni waje bajirantu unali kwa yina ngana wambi ya mtu ngana pali ndama rote ngana uri mama achika kuri gai nthawi ndi imene yachita